Чонда чоох пар: 100 хати искенче, пір хати кӧріп аларға. Абрек Челтыгмашев позының тоғызынаңар сан пирісті видеопрезентация оңдайынаң иткен. 2019 чылнаң тиңнестірзе, парыс ікі хати ӧс парыбысхан. Андох ӧріністіг танығ: аймахтағы чонның саны 2000-ға хозыл парған. Прай пу чидіглер сын киректерні киречілепчелер. Аймахта соцобъекттер пӱдірі парча, аал хонии паза ЖКХ тиліпче, ааллар кӧрімі чазалча. Асхыс аймаа республикада иң не пастағызы «Аалларның тиксі тилізі» федеральнай программаа кіріп алған. Пӧгіннердеңер чоохтаза, 5 чыл пазынаң мында килкім имнег кіні тоғынып пастир. Тиксі республикаа пу салымнығ чидіг. Аймахтың устағ-пастаа ідӧк наа федеральнай проект хоостыра 2030 чылға читіре прай даа аал, посёлок чӧптерінде аймах соцобъекттер, чоллар, парктар пӱдір саларға алай ба тыхтағ тоғыстарын ит саларға оңдай тапты. Ол Россияның аал хонии министерствозының проекті. Кем кір парған пу пилотный проектте, я, значит, прай министерстволар, хайда пар национальный проекттер, здравоохранение паза образование, культура, олар прайзы кірелер пу федеральный программа, кем апарча пістің аймахтың министерствозы Россияның. Вот иди. Аның ӱчӱн пістің, ну, почти анда санапсах, я, мин, ну, піди прай пілбинчем, 6 миллиард салковай 5 чыл аразында кірер пістің аймахсар. Чибіргі пістің 30 чылға. Залға чон толдыра. Мында депутаттар, халых пірігістерінің араласчылары. Аймах пазының иділген тоғыстаңар паза пӧгіннердеңер чооғы муниципальный пӱдістің алнынзар халығларын киречілепче. Сӧс алған кізілер тоғысха ла паалағ пирбинчелер. Оларны кӧні сурығ сағыссыратча: кем тоғынар пу килер 5 чылда? Кӱскіде Абрек Челтыгмашевтің аймах пазы полҷаң тузы тоозылча. Абрек Васильевич турғысхан пӧгіннерні хайди даа чуртасха кир саларға кирек тіп сағызын искірген. Аннаңар ол кӱскідегі табығларда хайди даа аралазарбын паза анда утып аларбын тіп ізенізін читірген.